Ya pa kalsong. Atong Zayan. Atong siyong ka nga, si malalim yan. Malalim. Malalim. Okay. Kaya hindi madulas? Sasaglis pa? Tiyo, malalim yan ha? Sige nga, isayin mo muna. Tiyo, atong. Malalim yan? Ano? Sa baba. Sibong. Tiyo, sibong sa. Malalim dito. Just laugh. Parang mahilig ah. Mangalgal na ko kanya. Tiyo, dyan lang kayo ha. Malalim dun. Chicken, banana. Chicken, banana. Tiyo, malalim. Ay. Maliligo daw sila 10 degree yung temperature. Ali. Sige. Tiyo, malalim ha. Diyan na lang kayo sa gilid, Teo. Malamig. Uy! Apa si malalim dito? Ah! What? Ah! Iguado? Di ba ito tika apa? Hindi ito apa? Hindi malamig. Na? Wala, yung kaninang midangin na yun. Marunong na lang? Mababaw? Mababaw lang dito. Try mo na mag-ganon. Nanon! Nanon! Uy, ang kalinis! Ay, malay ba na mag-sitting sa ito yun? Ako? Hindi ka galila ba? O, sige ba? Ano ako? Subuha pa kayo. Sibong sayang? Regarde, ramenez les chips! Regarde, ramenez les chips! Les chips! Stop! La crocodile! En fait, oui! C'est bon, t'as fait mourir? Oui. Vas-y, je t'aide. Il n'y a personne qui peut m'aider. T'inquiète, je t'aide. Vas-y, je te le boite. Attends, tu peux même pas m'aider, j'étais bloquée. Allez, Teo, anong gagawin mo? Pas sauter? Attends, attends. Sérieux, c'est moi qui j'étais bloqué, tu m'as pas vite. Arrête, c'est bon. Tu m'as pas m'aider. Vas-y, combien d'aider, tu m'as pas m'aider. Vas-y, c'est bon. Non, tu m'as pas m'aider. J'ai peur. Vite. Vas-y. Non. Le brick. Allez. Ali, talon, Roy. Hein? Talon. J'ai peur. Vous êtes en train de sauter ou quoi là? J'ai peur qu'on va craquer les pieds. Mais non. C'est pas grave. Mainit, hipat na oh. Ibawi kayo ah. Meron pa kayong pamirienda niya. C'est très chaud, hein, tu vas voir. C'est bien pour un peu voir. Atong siyang labos. Tignan mo yung anak mo ate. Nanginginig na. Uy! Mainit. Malamig ito muna. Ano talaga itong mga to? Ano yun?
Ang cute ng salbabida nyo, donut. Hello! Bonjour! Ano yan? Ay! Sarap naman ang buhay namin dito. May taga-atid pa yata. Oh. Home service. Home service. Merci! Wow! Thank you! O, diba? Mayroon. Nakiswimming ka na, may pamirienda ka pa, oh. Enjoy nyo, saan? Habang meron. Kaya nga. Ewan ko, natitiis nila ako, dinalamig ako. Eh, naggagalaw-galaw sila, kaya... Pero kung hindi maggagalaw-galaw yan, manginginig na yan. Pag umalis sa tubig yan, lalamigin na yan. Wala, sandala yata. Ano mama, kaya mo na rin maliga? Ah. Tingnan mo, natiran kami ni ate, oh. Kami doon. Kabait na. Big coffee. Tingnan mo ba yung mga balam, senyorito la, oh. Madam na. Sarap buhay ng ganito, na.